Ah, que ese es chiquito, pero que coge doble. Hey, yo pensaba que eran dos chiquitos, es que se coge doble de chiquito. No, porque las cátedras son más chiquitas. Sí, más chiquitas, ahí. Y por eso ella tocan dos. Ujú. Pero ella espera que come uno y enseguida va a reclamar La otra. ella sabe que le tocan dos. Es una hembra, ¿eh? Dice que ella sabe que le tocan dos. Acaba una y enseguida va rápido a reclamar la otra. Bueno, miren, el suscriptor Skid Sport se hace llamar así, no quiere sacar su nombre a la publicidad. Pues bueno, mira, aquí tienes tu manada. El Señor nos permitió, como tú dijiste, que subiéramos acá arriba y te filmáramos esto.